kolm, neli. Hetke vaid, mõni mälestus kestab, kuid on neid, mida minna ei lasta. Küllap siis on meil väga neid vaja, sest nad leiavad aja, külastavad meid taas. Hetke vaid. Siit tuleb juba 100 akna taga. Ei ole. Teeme, selle jätan vahele. Selle jätan vahele? Jaa. Istume siia vahele? Jaa. Okei. Okay. Okei. Okei, okei, üks kord. Oota, kus? Lähme otsust peale siis. Otsust peale täitsa. Noh, hetke vaid. Mõni mälestus kesta, kuid on neid, mida minna ei lasta. Küllap siis on meil väga neid vaja, sest nad leiavad aja, külastavad meid ta. Saja pakna taga laia valget lund veel õhtu eel. Ja ma äkki läbi jäetun klaasi siis su silmi näin. Siin on suurud vastu külma klaasi su ja minaga. Arvan nüüd paks plika ahter. Oh,